Иван Николаевич Винокуров. Кини кимий? Иван Николаевич Винокуров 1893 сыллаахха кулун тутар 25 күнүгэр Боотуруускай улууһун бастакы хайысытыгар билиҥҥитэ Чурапчы Арылааҕар аҕабыт дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Хайахсыт алын сүһүөх оскуолатыгар үөрэнэн салгыы Дьокуускайдааҕы духуобунай семинарияньгар бүтэрэн баран 1915 сыллаахха Казаннааҕы духуобунай академияҕа үөрэххэ киирбит. Иван Николаевич үөрэххэ олус баҕалаах, дьоҕурдаах буолан 1917 сыллаахха үһүс курска үөрэнэ сылдьан үтүө баҕатынан иккис үрдүк үөрэҕэр Казаннааҕы университет физмат факультетыгар туттарсан туйгуннук үөрэнэр. 1918 сыллаахха устудьуоннуу сылдьан Нымахха киирбит Василий Чапаев армиятыгар сулууспалаабыт. Сүрбэ бэһис Чапаевскай дивизия ыстаабыгар полит-үлэһит буолар, хомуньуус баартыйатыгар киирэр. 1923 сылга диэри Самарскай губерния бузулуугар этэрээтин салайааччынан уонна да атын эппиэттээх дуоһунастарга ананан үлэлиир. Ол сылдьан Елизавета Петровна диэн учуутал кыыһы көрсөн, ыал буолан кыыстаах уол оҕолоноллор. Кыыстара Татьяна Ивановна учууталлаабыт, уоллара Виктор Иванович Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, аан дойдулааҕы географическай уопсастыбаҕа үлэлээбит. Билигин сиэннэр, хос сиэннэр эһэлэрин, хос эһэлэрин кириэстииллэр, аатын ааттаталлар. 1991 сылга Иван Николаевич Москваҕа РКП 12 сийиэһигэр тиийэ сылдьан Максим Кирович Аммосовы, Исидор Бараховы көрсөр. Кинилэр Иван Винокуровы төрөөбүт саҕатын сиригэр ыҥыраллар. Ол түмүгэр кини үөрэх уонна доруобуйа харыстабылын наркомунан ананан төрөөбүт дойдутугар кэлэр. Политическай, государственнай деятель Иван Николаевич Винокуров республика салайааччыларын Платон Ойунскайы, Максим Аммосовы, Исидор Бараховы, Степан Аржакову кытары биир кэккэҕэ туран, Сахатын сирин сайыннарыыга үгүс сыратын уурбут ытык киһи. Иван Николаевич 1935 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр олохтон туораабыт. Хомойуох иһин үс сыл буолан баран 1938 сыллаахха норуот өстөөҕүнэн ааттаан репрессиялыыллар. Оттон 65 сыл буолан баран 2003 сыллаахха өркөн өйдөөх ытык киһи үтүө аата төннөрүллүбүт. Бүгүн Иван Николаевич Винокуров сис сүрбэ аҕыс сааһа Биһиги биир дойдулаахпыт бөдөҥ государственнай деятель, саха норуотун туһугар ахсаабат, кыһамньытын уурбут, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, үөрэҕэ суох оччотооҕу саха норуотун үөрэххэ сирдээбит, бөдөҥ политик, государственнай деятель Иван Николаевич Винокуров аатын бүгүн киэҥ тутта ааттыыбыт. Кини саҥа автономнай республиканы төрүттээбит Былатыан Ойунскай, Степан Аржаков, Максим Аммосов, Василий Никифоров, Исидор Барахов курдук чулуу дьоммутун кытта дойдутун туһугар биир кэмҥэ алтыһан үлэлээбит, бииргэ дьон-норуот туһугар турууласпыт киһинэн буолар.